nono bud diwi potini kusuk bere mo rohorka bini suk duk bini apot bipoto nung basana kok rijak bini jora hamyawo osubida wo bini yatabu triple engine kok rimani soki bikas kok rimani tuk tuk samung khaitung piaba bini jiutek ngka bam sasana margli ya tong thaino bini le tamung korokha bini bagbanda tamung koroi tabo obose sumung borong manang kito sar eba sing malaigani chaitongnai bini ungui ang solaimani tai baki no orobo jiutek ngka bini Aadhaar tongo I card tongo ration card tongo job card tongo full bini oro document tongo borong manang Chito Deborma MLA bini amsayabo yang phadi ini mungtama Chito Deborma nogrok maya khudagi agene marka ani besai mana amaya tangri bono angno tangrebo ko parani borong no kisam satu moi jeng cubalai tangri kata gagai obo hagena tong khapangni khasuk rangchakni takute bukhuk song dolai hangkhor o kamini mungrok borongni khukti na harnai nor dugui man khana abo manab jati tongmani nok borok muinusu bo jati mukchak yakhaba tabuni tibrasa hनै chirkhongnai rokni bo songo khoroksa okra chakrajuk tongoro phiaba o adonik jugo hiri rajyawo triple engine ni jamana tabuk hastebo yakhaba Tripura rajyawo tinta bodol bai sorkar BJP IPFT pai kaisa belai digital jamana ni strong engine khub মানে পাওয়ারফুল ইঞ্জিন হাসি ম্যাজিস্ট্রেট গমতি হাঙ্করনি হাঙ্কর ফানে দগা ফানো বেরেবানো ফিয়াবা অবহাই বদল হাপাঙ্গ স্রাবজাক ফানো বরংনো সনামনাই লুকুরক বুদ্রিবই অ লুকুরকনি টংথাই দংকা ব নরক সাইমানো অ সালবুরি সালবা রম্বই হাসতেব বসক জরতে ওয়াতই নবার ফাইতং borok munisuni manav jibon arlai tongo lagma cholai tongo kebo hap hobjago kebo pherang kokjago mal matano khobai masa mangni bahaina lagma ari mani koktoma o tui ayang narni yakhaiba buini bosong hono bono raida sayetui yakhaiba illegal babe hastebo je probesh khainai rok yakhaiba phainai rok phaiei tongnai rok borokni mal mata peshi bai gundak chamani wak no paka sakabo thu borokni musuk goinok pakani sanjak phiaba o hastebo o je onok phangjuk bobuto Tripura rajyoni borok Bharatni nagorik bini bo voter I card tongo bot boribo tini tamungi o sebaliya bo belai sungmung kotor haisi kisije sekang borom ganang oro khoroksa MLA ni yaksu belai tabuk o jugo bobo haino khoroksa leadership khub kaham Premlal Molsom borom ganang mai kok salaikya bijit khani ni kok borom ganang kusare riang bini ekdom kami ganabo othai bobai bukrungnai tai borom ganang Chito Deborma yang thagri borom ganang Chito Deborma MLA bini amsayabo yang phadi ini mungtama Chito Deborma nogrok maya khudagi agene marka ani besai mana amaya ini bersai bortong tabu thika thika besek balo khabo nokpa mane baluk khaune besai ka thangtong pro boman amaya acha acha jai hok no khoroto nangmano angwaya ya ni saini amalo ka hema mane o tin rok borosa bole nukungo acha job card datong tongo ration card datong tongo ni no jiu taking nangkha kri jiu taking heko ongya blog ni staff ro yakha video haye jiu taking khaya ko ongya maya tamung bag banta krei bini bisi burum burum no bodlai dibo na ribo bisi burum burum no bod dibo hapang no snamo brok sorkar samnai brok piaba sorkarni sa phaipro facility phaipro kai bonchit yakha manya jeng nok bisini hal naile nok bisini hal nai thakade yang phari nok bisini kisa hapang ni khajuk song je thunai je kapalo kalainai je okhuinai bono saimano obo hai condition on nok nora dugui man tongna bose khairma singsa o watini molo wate sky pai to ni bisingo
Norok nukuna yang nogo habi feri. Hiri rajyoni nok triple engine jamanani nok sobki sat sobki bikas kogrimani hapang saitogui tongo phiaba oroni block ni je sebok rok block sebok khlainai rok panchayat secretary rok bini nogo hangkai jiutek khlai phaiya ayang jeng kok tomani bisini soimani yakaba free discussion kok salaimani tai baki nok orobo free geotaking kha bini Aadhaar tongo I-card tongo ration card tongo job card tongo full bini oro document tongo hangkai tamongui taini bonchit wngkha yakaba keplekha o hapangni mangtai soktai nok yang phari sagana o phari mon nugui mankhana tripal khapangni khachuk song tabuk Delhi o tok haike bri thangmani jora hati habao motorbike bai thango o jorao talo soka talo চন্দ্র গ্রহণ নকা শাখাব সগুইকা মানব জীবন পিয়াবা বর্তমান অরব নাই নাগারি নকুং শাখানি অবস্থা অব ত্রিপাল পিয়াবা হাসতে হাপাং সরকার সাকসেস স্টোরি সালবুরুম সাকসেস স্টোরি ব্লগ नि बखातै साक्सेस स्टोरी एसडीएम हाबादनि बखातै साक्सेस स्टोरी नैनि तुइनि साक्सेस स्टोरी प्लान्टेशननि साक्सेस स्टोरी नकनि साक्सेस स्टोरी फिशारि डिपार्टमेन्ट साक्सेस स्टोरी माने दाल बिदाल साक्सेस स्टोरी ओ साक्सेस स्टोरी नि नमना नर दुखना ना नागिरे अब किसा अब कांगो जुम खना हारि बरक नि साक्सेस स्टोरी नि नमना नागिरे किसा अब बेलेग माना मासिंचा बरं गना चित्त देबरमा त्रिपुरा मथानि एमएलए प्लीज नासिक दियो चाकरा जोंनो नन बुद दिवै बतेनि आसु खामफ्लाय बेराजाक नन बुद दिवै बतेनि कुसुक बेरेमो रहरखा बिनि सुख दुख बिनि आपद विपद नों बासारना कक रिजाक बिनि जरा हामियावो असुबिदावो बसखांगो फायदानि नर कक रिजाक हाया दबा आथिके सानाब्ले आइ फेब्रु आयो सावना याबा तिनि खाय तामुंगै ओ चाकरा जोंनि नखंगो तिनपाल थाबजाक ना नाखा Bo, boy kita mama song. Nin mama song tangri Obo bo lah mama song. Obo mama. yang phegeri kisa sab nok tangri bono nok bo buisu se tangri bo nor nok tangri bono angno tangrebo ko parani borong no kisamni sathumai jeng chubalai tangri khatha gagai obo hakena tongladi nini hamya puru bui nono chubawana borok no chubaka hangkai mane khub kaham amahai no jeng chubalai ta boba ani bike ni sing khaiba bike ni besajak sing khaiba ang chubanan nang bibinno borok no ba ang chubawo je ang chuk manse ang chubawo tongo nini le nok da tong ani no obono jiutek dam jiutek le khlai kha bose rang khabya kho ang bo orot tongmani balakha be ani ulo je nokhung khanai rao ani ulo je bihik san mannai rao abaro joto man pai kha ang bo manya khot taklai se jiutek khlaio abono double engine ya tabo triple engine kogremani sobki sat sobki bikas kogremani truk truk samungkhai tongo piaba bini jiutek ngkha bam sasana marglia tongthaino bini le tamungoi korokha bini bagbanda tamung koroi tabo obose sungmung borong manang kito sar eba sing malainani chaitongnai bini ungui ang request khainani yakaba koimung yapharnani ang chaitongnai mobile bai krungnani chaitongnai piaba chini kokdu bai yakaba mobile bai krung marok wasa usudo chung response mano kebno bumung na haria kabangma leader tongo response khalaya kolkat khari wabu kubui bobo ke bodolna ba bumuna ya ke le ni mobung ya piaba optuyung price japon yo yakaba jora thobino obo जों yang thuyan kisana lena thuyan yang phari borok orowo busuk mangnai bosla masa buma masa o chakra jog bai hingkai nai negeri khapani khasuk chong buini bosongni o raida sayatoi bemai ni babe tripura probesh khai tongnai rokni thuyan nokado yakung ka homani ri sitaisa hamu yakung ka homani ri
Obokai roja roja bisi rombai o hasteo kusung kusung rajarok bai hapusi kalangjak nai rokni theibai halok rwngjak rok. Mutui ni bagui no sano alka haste mutui ni bagui no sano rangsak habobagra greater Tiproland piaba yasiyak basa kri khaba jai hok songa engko khursaluya no nukhona butiko bo saknaya kunaya khlaijagui tong jeng kwrwngmani bisingtwi saimankha borom gonang Premlal Molsamni khukhtwi bobagrani aro tin stock tongo YTF bai khaiui obono borok visit khaimani yaklo nok tangwi rinai obo haino chwngno kok dubai gosi hormani borom gonang Premlal Molsom belai hambai bono chini channel haba nok tin bakhaktwi piaba obo belai wanama singsa babisa baka khapangsawo malaria bai bansiri tui kaham nangdi jeng trutru phataro nongkhor layano gas damangkha gas Maya, kuno tongor Maya. tongor gas maya Maya, gunda damangkha bunda bukri ta. gunda bo kroi Kri. angkai kun maya na Maya. no nukhona obo o hasteo digital jamanani gate chula triple engine bai rwjakmani gas ni thapa obo no nugui man tongna tabo digital ekdom khub mojbut haisi no nugui man kaham ka zoom khai dade bono obo khai borom gonang chini Bharat haktoni prime minister bo rohmani o chakra jungno mosula gas thapa ta sin ko baisai abo tui habjak nomo tui kisi bai ma muisa Oh, wati kelayo. yo watui pheke ma thuya na Ur, duro ya ta pa tong. tui gesa go Ur bo ya ta obo. o kogri thanai rok ta pogdi borok no bisi burumi aphano bisi ba burum burum bo chongmari engu yasi rok phelai khale norok ni asu khamplai uri nai heisi khairok di kisa nasik di brono o kutai kamchalai phatika lahar kinaram mikanchok phalmang khanai sengharu rabkha khorok thokri kha tabuk u rangpusa gnarone aro bikha brina thaka sekal phaiusi hinjagano chini borok abobo belai chaya haisi khanai sengharu rabai bokhanai letepata hangkai selangjalayu sekal ringyebo thoto rigane phatijak kutai phatijak hangkai siko ngyebo thoto nokblesung kabangma bujak bani hati rogo khogeno khogu piaba pogui tathangton o je amchayo je sabodolni phano je tabuk asuk khamplai asuk tonai wan chukthun bisiba brum brum no chongmari phayo o tongo songloni ori phatijaroni mokolom mutui kalaijaroni yasi pherkhaile belai kesa tongkesa phani hasinaroni bo manjui tone khapani khachuk song jeng nailekha thaparok tabuk tai krungsa thaiya habui wana obhake no muskang mangli tonai